Nyt tahavad jälle teada, kuidas sa läinud Stiffa Marko. Ma ei ole tükka aega ennast, ma olen mingid laivisid küll panud üles, aga on tekinud küsimusi. Ikka see sama saatuslik kooli-kooli video, mida on juba nii palju vaadatud. Ja mis on lausa hümniks saanud siin Tartus ja ka mujal. Nii, Barbara Hardstyle kirjutab, millal uus laul juba. Nüüd sa oled Sotiga kinomees, Jaan oli kuus, jätke meelde. ICDFU kirjutab, ülikõva, good job Marko. Monkeys Kristo, hästi tehtud Marko Tasane, sõbrad hullunud sellesse laulu 24-7 peput paljaks. Laula vaan. Thanks, tervitan. Nii. Mis on? Anita olen, retard. Marko Tasane vastab Chopard oppis. See on üks väga hea firma. Aigar Püvi, ülirank. Peabki. Music, sa oled nii lahe, et sa oled kepikas, palun suhtleme FPS. Vannabi Lenin kirjutab Jevgeni 02. Marko Tasane vastab, kas tahad olla Vannabi Stalin. Aha. Nii. Lotta Kool, see lihtsalt nii best song. Nõh. Nõh, mis on siis nahu, ei me tea nüüd mingi tänapäeval olte. Nõh. Väga hea, kommentaar tuleb nüüd Innocentius. No hea, aga lihtsalt see on psühhedeelne. Video on ülimalt viljakas ja eriliselt mitmekülgne. Minu jaoks üsa imeline. On siin keegi, kes on kunagi Markole sisse keeranud. Mul ei ju põhjust. Ja isegi kui selline uitmõte tekibki, on õige teiots ammu seljadaga. Mõtled nendele arvukatele poistele ja ihtsetele asutustele, tajud, kui oluline on looduse ja inimtegevuse tasakaal. Kui suures inimene vastas nagu too päev, mulle teistele laulud on ka, nagu see on lihtsalt ulme. Ma vastan, et Marko Tasane, ühesõrga mina vastan okk, saiki laigi ja kui sa hommikul kell 8 nii värvikad kommentaari kirjutud, keda oskad, siis sa oled väga tore. Nii. Õpetan siit, mis sa edaspidi võid rääkida edaspidiselt. Daniel Lebedev kirjutab, et kus siis... Ühe sõnaga, et video on filmitud Taalias siis ja kus siis veel? Jah, Taalias ma sain päris huvitava pakkumise ja et nagu sellised, et üks ütles ei, aga ma saan arati uue pakkumise. Taalia oli selline väga tore 90-tõttu selline, mis just sobis sinna. Ja väga tore asutus oli selline, et ma ei tea, kas sa talvel töötab, aga Taalia sai ka päris palju reklaami, 133 000 inimest teavad, et nüüd on Taalia olemas ja Ja siis ma filmisin veel muideks Las Vegasest, kui me maandusime. Oli ta hea. Isegi trungi maja on näha, siis me filmisime Stalini 21. See on selline 50. Spordi asutus. Siis me filmisime ka Portugalis, kus ma shoppasin seal natukene. Kurnjau! HD Aksel, laul on hea, aga miks seal on paljad lapsed? Marko Tasane vastab, lapsel ja lapsel on vahe. Paljas polnud keegi pigem pool paljas. Pask kirjutab. Lamergia, 117 GT. Kuule pasknäär, pasand oma toas, mitte minu uhkel kanali. Su hais imitseb juba siiani. Väk, vastan siis mina. Sit, kirjutab poolik GT. Sit, vitt ja vankri määre, kirjutan mina. Aga... Andro Ehala kirjutab. Hitler saab ka paremat muusikat teha. Mina vastan. Okei, Pekku Andu. Las ta siis teeb, kui ta tahab. Ma ei ole kade. Laurit siia. Marko, kus sa oled? Vabal ajal näeksin teiega, tahaks autogrammi ja nii sama rääkida, kui oleks võimalik. Marko Tasane ütleb, et Tartus pesitsen ju linnas praktiliselt iga päev. Kas te käite tihti väljas? Ma ei käi talvel väljas, sellepärast ma kaotan kukkumist, ma olen kodune. Aga siin kohal ma nüüd lõpetan praegu. Tšau, tšau!